An moxon jura. Bismillah. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. متن الرسالة: باب في الحج والعمرة. Ken kota an ga na rono namundi higwano ŋa, ken kota o ma koni, amma a gal ho faydanto na koni. Ken na sartinden ɲa. Na sartinden ɲa, a yugonun ti wajibi yani, a yugonun xa ga ti la mustahabu yani, a yugonun xa ga ti gella ga na ɲi lenjuru ga na ɲi sere be ya. A ga hataji kattay, a daganten na kaman na dabari. Xa ga na lenjuru ga he maxa dabari. Idan ku nke wa ka hini kunŋa. Sasa sere a wa tunte ɲani, jangirante ɲani. A wa na munŋutu, a ga na na munŋutu, a wa sartinde ɲaana. Nanti gella ga na ɲi hubusindana ga ni hubusi noqu be bugu dingiran ni ke ɲa. Warni Dubaata binti Zubair, a ri katta faren ŋa alayhi salatu wassalam, faren ta na sartinden da ɲa. Idan sere be ga na jangiranta wa gemme ken na sartinden ɲa. Sartinde ken na hanni kannan xaxayi. A ga na ɲi lenjuru ga na kuma noqu be a wa bakka na toxo horentay. Sahih. A bakka na toxo horentay. Idan a gemme masalan tamattu ɲemme ɲa ga nay, mutamattu ɲa ga nay, a wa na mu ɲaana labbayka umratan. Sahih, an ta hajjin ka hine. Khilafan ken kota o ga kore nanti ku benu ti an xawa ka hine. Ma annahum qalilun, illo ga imme ga. Walakin a gelli tuwaxun nuxudun xulla ŋo wona koni ta. Xa ken ga he illo ga, ku benu ga konni. Idan tamattu ɲemme a ken ga ma ɲaana labbayka umratan. Idan a wi sartinde ɲaana ken paxatin ŋa. Ifradu ɲemme labbayka hajjan. A ga wa i sartinde ɲaana ken paxatin ŋa. Alqarin, iqranu ɲemme a ga tini, labbayka umratan wa hajja, ken biren ŋa i sartinde ɲaana. Sahih, idan sarti ŋen ɲaana ken paxati, mutamattu ken tina labbayka umra. Mufrid, ifradu ŋa ken ŋa tin labbayka hajjan. Amma alqarin, iqran ɲemme ken ŋa tin labbayka umratan wa hajja, a wi sartinde ɲaana ken paxatin. Idan, o hakene noqu be ken na risala ŋomen ti tajdidu talbiya, o bugu ken di. Sahih. O harno dingira be, dingira be an ga na rono Makka, an ga n xawa rono ti no ŋa, an ga na bakka, an ga n xawa bakka ti no ŋa, mustahabbu ya. Amma gella an ga na tanan dabari ho ga nta ŋa xa risala ŋumen ti. ويستحب أن يدخل مكة. ويستحب, i wa xanna, أن يدخل, hijana walla umra ɲemme ŋa na lo Makkata, Makka ya. من كداء ثنية. من كداء ثنية, gelli كداء ثنية, a ken ŋa minna, التي الطريق, on daga. التي, a ken ŋa ti dingira ŋa, dingira ke be, أعلى مكة. بأعلى مكة, a ga ti Makka kammun ŋa. Mana, no ɲa ni dingira wurubinten ŋa, awa Makka kammun ŋa, a ga na ri no mustahabbani a lo ti no ŋa. Lenki wa non xilli nanti Babul Mualla, i wa non xilli nanti Babul Mualla. A kene tariqul hajunu banŋen ŋa. Sahih. Idan mustahabbani sere ga na ri rono, an na lo ti ke dingira yi, na sabu ɲa fare alayhi salatu wassalam, a ro ti no ŋa. To a no ɲugo ti, ti fare alayhi salatu wassalam, i ga xatana a ga hijiran dabarini, a moxon tambogo a ga ri ni a ro ti minne, a ro ti dingira wuruginten ŋa. Sahih, dingira be singanten ga ni be su ga ŋalla. وإذا خرج. Gella ga na bakka xa ga di. خرج. Kharaja, a wa bakka. Gelli Kudaye, Kudani kan dingira xa ga ya, ken ni Makka dingira ŋuɲeranke mana, noqu be ga ni dingira juppen ŋa, i wa non xilli sasa nanti Tariqu Jarwal. Idan an da bakka, a wa bakka do yere ŋa mustahabbani, wajibi he. وإن لم يفعل. وإن لم يفعل, gella ga ma ken ɲa. في الوجهين. في الوجهين, yesonu ku hilli de, mana a ga ro no a ma ro ti kadai saniyai, a ga bakka a ma bugu ti kudayi. فلا حرج, lixe nta yi. Idan ho nta kamma. Masalan, a ga na ro ti kudayi, nan bugu do kadai saniyai, ho nta kamma. Awa a ga na ro ti dingira tane ku ga he, nan bugu ti dingira ku ga he, ho nta kamma galli yesonu ku hilliya. Idan mustahabu banan. Idan ho ano ŋa risala ŋumen ma ken ko, an nan xawarno kan paxatiya, mustahabbana an nan lo kiyen di bete en paxatinŋa. Sahih, a ga gan mustahabba an ga na ro kana na ɲimme hontanŋa. Walakin mustahabbana an nan lo mani kiyen paxatinŋa, bete en paxatinŋa, warni fare sallallahu alaihi wasallam, a ro maniya bete en paxatinŋa. قال. ما يفعل, i ga ho kebe ɲaana, عند دخول المسجد الحرام, misidi horomanten loyen paxatinŋa. Oha, on daga sasa. قال. قال, a ti konti Maliku ti. Sahih. Yere risala ŋumen ŋa, rahmatullah alayh. Maliku toxon konnen nta yere, kore su nta kahina yere, a ti kan moxo, قال مالك, Maliki ti. Sahih. Kebe haken ke Zarruqi, a ken da hanqe ɲa nanti Maliki an ti. Sahih. An ga na sharhu Zarruqi hay, a ken ŋa tini قال مالك. وهكذا شراح nun po gabano ŋa, i wa tini konti yere mana Maliki ti. Rahmatullah alayh. Aha. فإذا دخل مكة. فإذا دخل مكة, gelli a ga na i rono Makka. Sahih, honu da saro kunden xayrani kan nan xaxay, gella n da ro Makka, warna n da i rono Makka, o da kum moxonun ko a nan duguta. Sasa ro a Makka noxonde. فإذا دخل مكة, gella a ga na ro Makka noxondi, hijana walla umra ɲemme. فليدخل المسجد الحرام. فليدخل المسجد الحرام, a na lo misidi horomanten di. Idan an ga na ri Makka umra ɲemme walla hijana, ho siren ni kan nan xaxay, an nan jo katta Masjidil Haram, misidi horomanten ŋa. Walakin misalen da an na ɲogomi ɲa le xirigu ŋa sande ken da lele. Walla ken ga hejjoxe daga, walla hajun ɲugono kun da lele, la bas. Walla ken ga an do mobili ɲalle, an ga da pakke no kowe a hoyinu kun da lele. Idan la bas, bas ntun ta kun ŋa. Amma a ga na ɲi kun ɲa ga he, an nan xawana mani ɲa, an nan telenŋo misidi horomanten ŋa maxa tanŋutu. A kama ŋa a na lo misidi horomanten di. ومستحسن. ومستحسن, ho sire yani, أن يدخل. A na lo من باب بني شيبة, gelli Bani Shayba raqqen ŋa. I sasa i wa tini ken da Babu Salam. Non pay kene Safa jelen ŋa n banŋen ŋa. Sahih. Idan a wa ro no minna Bani Shayba, a wa ro no non ŋa. Sahih. Yere a ga na i rono an xawana mani ɲa risala ŋumen ma ken koni. A kama ŋa na ri, a ga na i rono Masjidil Haram ndi, a wa ro no xo a ga ro no misidu kuttundi moxon be. Ho siren ni kan nan xaxay wajibe ta kamma a ni teyen pana rondi. Sahih, a ni teyen pana rondi. A ga na i rono a tini, بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. Hari an da xenpe ke a siren na, an da lahi jidindini xaxa. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. A ga na ke xa ka huken ho sire ay. Idan a ronte a wa ke a konni. Sahih. An di teyen kanda biran be a wa ke konne. A ga na ro biran be a ga n xawana ke be dabar a ro no ti maxa yanqayen xaxay. A ro no ti Allan kannen xaxay. A ga na ro biran be a man ɲaana. فيستلم الحجر الأسود. فيستلم الحجر الأسود. A wa gidi binnen ŋa, a wa ken cumbunu. بفيه. بفيه, ti raqqen ŋa. أي يقبله, a wa sumbunu ti raqqen ŋa. على كل حال, yere ay gonu nda ko, i toga tini sumbunde, sumbunde ɲaana ti noxunne ɲa, nta ɲaana ti laqqe. I ti kan moxo a ga no ga tini sumbunde, o na ti wallahi Soninkan xannen di, o na xilli kundo, ma ke a yeti, Soninkan xannen da xilli kundo. Taban sumbunde ɲaana ti noxunne ɲa, nta ɲaana ti laqqe. Amma yere be hakene ke, Soninkan xannen na xilli kan nan xaxay. Na sumbuti raqqe ŋa konni kunduwa. Ma ke ayeti. Soninkan xanne na konni kunduwa. I ti n xa bila taswit, na toxo me a ti manxaŋe ya. Idan, a nta xanne bugandini. Awa sumbunu ti raqqe ŋa, n xa nta mani ɲaana, a nta manxaŋe bugandi. Sahih. Ma'ruf, n ke na kasetun ɲi me ɲa di, a kuŋali halantu. Idan, awa sumbunu ti raqqe ŋa, fayastalima, ay yuqabbilu al-hajar al-aswada, awa gidi binne ŋa, awa ken cumbunu, bi fihi, ti i raqqe ŋa, in qadar, gella ga na kati na sumbu ti raqqe ŋa. وإلا. Al-hajarul aswad, gidi binne ŋa, haqiqa, a hille nanti kebe ga ŋuɲen da ga giri arjanna ken na ye. Hajarul aswad i ta a yanqa baka arjanna noxondi. A ga yanqana haxatin be an quranta mina salji, an quranta dinan ta nesinŋa. Sino ke. Sahih. A ri riwayanun di ken ɲa moxo. Nxa kebe ga ni hadamarenmun junubunun ŋa ken ɲa nda hinandi. I da hilla nanti jahilaxun paxatin ŋa, i mexendi soben ga n paxaɲi i ga katay su, sere su ma ɲi an ŋa tunten ga na, an ŋa daga na xandun cumbu na meme ma ga nta an ga jare. Xa jahilaxun mexendi soben ga ray, ken ɲa n cigi ke ga nta ɲa. I da hilla nanti sere su ga na a sumbu, a wa sedina kamandaŋani qiyaman kota. Sahih. Ila ni warni riwayanun di, Allahu a'lam. Sahih. Warni riwayanun noxondi. Wa hakaza Hajarul Aswad, a ɲi ga liŋindaŋani yere, nan ci ha kamma, Hajarul Aswad, a da, i da dabar kammo ga jahilaxun paxatin da Alkaba noxondi, sasaxa be ga ni i da dabar kambire, kammo ga silamaxun gari, na Allah wara ma o dan ke keya, walakin haxati ɲa moxon daŋani, a do wa munda na taqi gabe raga risala ndi lenki. Amma kitabe ɲugane, watini kitabe ke da fi rihabil baytil atiq, hube ga na ke kita, a wa sehene Makka xibaaren di siri siri, har killu benu ga Makka, a wi toxonun konni, a wa konni nanti Alkaba, tarixin da sabati nanti a tage 12 wa, a wa kuncu ka humanten jaatena noxondi. Sahih, a wi su jaatene, hari sasa tagandu benu ga ɲa, na Allah wara Malki Fahdi rahmatullah alayh, a ga da kurumbaxundi do tarmiminu benu ɲa, a kuncu ko humanten konni, a hatan panci gabe konna noxondi. Sahih, hari Al-Malik Saud, Saudi haxatin ŋa i ga da Alkaba bili ke haraxu na ke bili kurumbaray, a wa kuncu ko humanten konna di. Ke kitabe woni fi rihabil baytil atiq. Kitabe yani kebe ga sene. Walakin a digamu ɲugono a di timmen na Allah daŋani. Kun ŋa hatajin kata dalili sahanten. Walakin amma kitabe yani kebe ga sene Alkaba xibaren kamma. Idan a wa so hanan ni kan nan xaxaye. Gella an ga na kati na kita, an ga Hajarul Aswad, an ga sumbunu ti Allah ken ŋa gella an ga na kati na kita. Risala ŋumen ti wa illa, gella ga ma kati na sumbu ti raqqen ŋa. Wada'a yadahu, a wi kitten ŋa, a wa ken terini mana i kitti taye. A wi kitti tayen ŋa, a wa ken terini. Alayhi Hajarul Aswad kamma. ثم وضعها. ثم وضعها, saage ken palle a ni kitte ke teri. على فيه. على فيه, i raqqen kamma. من غير تقبيل. من غير تقبيل, yere sharhun na non ti na toxo a ma ɲa ti manxaŋe ya. Idan hillanda an ma katina a sumbu ta laqqen ŋa. An ga ma ɲa nan kitti te ke, an ga ken cakka Hajar al-Aswad kamma, an na ra laqqen ŋa kundu. Amma nta manxaŋe bugandi nda batte. I ga ti من غير تقبيل, a ti ay tasyit, na toxo manxaŋe nta ra batte. Idan ken ɲa moxo hillandin ŋa. Gella an ga ma katina ken ɲa, guma ga maxa, doko ga maxa, an na memeti doko ke ya, an na doko ke sumbu, ken ni sikkandin ŋa. Gella an ga ma katina ken ɲa, an na kore tan kitten ŋa. An kitti taye ke, an na kore ta, an ga yogonu ŋalla kundu, ay, kitti taye ke bane wase. An na kore ti kitti taye ke ya. Sahih, idan ɲa moxonu naxati. Sikkon ŋa, an ga sumbundini ken ni naxatandin ŋa, an ta sumbunde ɲaana. Ho hanan ni kan nan xaxay, an ga sumbunu ta laqqen ŋa gella an ga na katina dabari. Lixen ŋa ma ɲanon ŋa. Gelli lixen ŋa na ɲa, an ga sumbu, an ga n kitte ɲaana na meme, an ga na meme, an ga n kitte ke ro na laqqen ŋa. Gellanga makati nan kitte ɲa lixe ɲa ŋa doko wutu an na ra a memeti ke ŋa, an ŋa doko korona laxen. Gellanga makati na ke ɲa an ŋa ma ɲaana an ŋa korene tan kitte ŋa. A ri nanti faren ti Umaru da sere sembente a na ŋa, ŋa n patana bakka soro lixille maxu maxa Hajarul Aswad banŋe ŋa. Idan non ŋa maxa soron toro, soron poromantan ŋa nde ke ɲan xota dinanta Hajarul Aswad sumbunden ŋa. An ŋa yigonu ŋa la sembe ɲan ko i nere ŋa de, ti lenki ke maxa ɲimme tampin mina ra noxondi ya. A soron torono na soron ɲonto maxa dabar. Surtout yaxare, yaxare nan xawa latono bakka i gulli xelle maxu ŋa no ŋa. Sahih, idan ku ɲa moxonu naxati. Awa de penni kandan xaxayi. An ga na sumbunu haxatin be, walla an ga na memene, walla an ga na kore kata haxatin be, an na ti mani, bismillah, wallahu akbar. Sahih. Gella an ga na katina jidinde ɲa, Alla wa tini, اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. Gella an ga na tina ke ko fa hasanun, an ga ma katina ɲa bismillah, wallahu akbar, an ga korene kattay. Sahih. Nan xa soga hamana jelengandi, alkhattul bunni, ɲigara xire ɲigarono ŋa. Xa halle do xibar nanti da girndi bakkano. Sahih. Walakin o ga hamana a ɲi no ŋa. Walakin a dingira ŋa muxunte. Hajarul Aswad, tawafu jongene no ɲeyi, tawafu lagarni non xay. Maxa samuna jonga noqu Hajarul Aswad ga he. Sahih. Amma yere be hakene ke ya, an ga na ri no ŋa. Gella gara ŋari umura ɲeyi. Sada an ga tawafu ke gollun jongana hi gwano ŋa, an ga ken dabarini. Sahih. Gella ga na ri an ga mari umura xaxay. Alli iqranu ngume ɲaana ŋa, walla ifradu ngume ɲaana ŋa, tawaful qudum an ga ken dabarini. Len tawafu. Tawaful qudum, ay gonun ti wajib yani, ay gonun ti mustahabbu ɲani. Sahih, an ga na ri an ga tawafu ke be dabarini. Hi gwano ŋa, i gu ŋa dabarini, yaxaren ta dabarini. An ga na irini Hajarul Aswad haxatin be. Sada an bi cakku dabari, sumbun doxonu dabari, an ga n kun ke taye ke, an ga ken bugandini, na i ramen lo awre ra ŋa. Walakin ay gonu gelli miqati wi kun ken bugandini. Ikhwani, kun ken ta baka gelli miqati ŋa. An ta baka Makka mesu xa noxondi. An ga na tawafu jongana haxatin be, an na mani ɲa, an nan kun ken bugandi no ŋa. Sahih. A ɲaana ga tawafunu hillade, tawaful qudum, walla ken ŋa umuran tawafu. A ɲaana ku hillade. Allahumma maganta murahiqu. Murahiqu ni kannan xaxa hijum banŋe ŋa. Masalan, sere be haxati ŋa liga, misali da a ga daga Arafa direct. A ga lele, a ga kun daga Arafa direct. A ga marti Makka, a ga telu ŋa Arafa direct. Banan kabun kota yawma Arafa. I wa tini ku kamanu ɲa dangani murahiqo. I ti ku ga na ri tawaful ifada yi, ku ŋi kun ken bugandini. Sahih. Murahiqun bane, ken ɲa ni kun ken bugandini mani di, tawaful ifada. Ken ŋa kun ken baka minna, sere be ga da umran dabari, Makka dunke ga hado mani tana, a do sere be ga ri hijanai, tawaful qudum, gelli ifradu ngume ŋa ni, walla iqranu ngume ŋa ni. Walakin tawaf ke kutte antano ŋa. I wa ken xilli nanti al idtiba'u, kun kubugande. Sahih. A sabun ni mani, fare sallallahu alaihi wasallam, a ga hijira nan daga Madina, Quraysh ɲi digamunu, nanti kebe ga ni Madina ya, a palinda, a watti misenda, a tawoye ŋa di xumandi, a di ɲakundu, a di ɲakundu. An ga tan konna, an ta wancunan xibarendi. I ga ri umratul qada, tugande ŋumura ŋa, hijiran cina ɲorundi ŋa, tuwanu ɲugonu maxa. Fare ŋa alayhi salatu wassalam, a ga ri ni, a da ɲi Quraysh, i daga taxu do Alkaba sahilin banŋe ke yi. Sahih. Alkaba sahilin banŋen ni kannan xaxa tagay lemme ke hakene noxu be. Yere ɲaana Alkaba sahilin banŋen ŋa. O ma ti misiden cude mana konpe ke sahilin banŋe. Sahih. I daga taxu do yere ŋa. I ga daga taxu do yere ŋa kita faren da mani ɲa alayhi salatu wassalam da sahabanu ɲamari nanti i ni kunkun bugandi. Hit kudo i na tu gella gane Madina tawoyen da a tanpen da wati misenga di xumandi, magami xumandi i na tu. Hotanano ŋa risala ngume ŋarini ken ko, kebe gani juxan juxen ŋa, risala ngume ŋarini ken xa kiten koni, inshallah, o na toxo a gana koni noxu be, O ga n xawa ke be konni no ŋa, o na konni no ŋa. Idan al idtiba'u, a ɲaana kannan xa ga do umran tawafu, a do tawaful qudum, ke be ga ma umra dabari, a do murahiqu be ga ma tawaful qudum dabari, tana dabari tawaful ifada noxon di. Sahih. Idan, ke be hakene ke an ta yaxare kamma. Wa hakada al idtiba'u ke, an ga n kun ken bugandini sada an ga dugutana tawafu ke tanu ɲeriya. An ga na duguta tawafu nu ɲere, i ra mella an kun ken kamma sada an ga daga na raka ŋun pilli salli. Amma i gono bada kundu ɲanta ti kana hiju ɲa di kun ken cuwa sella ŋa. Kundu ma ko nan dangan. Sahih, ŋa jiki hami gore kite ke di. Idan, ken palle, an palle na Alkaaba sumbu tallaxe ŋa, walla ken ŋa tankitte ŋa, walla ken ŋa ti guma ŋa, walla ken ŋa an palle nan kore kattey. An ga mani ɲaana, an ga yillene an tayen kamma. Sahih, an ga yillene an tayen kamma. Intabihu. An jonkonten pay kena Hajarul Aswadi. A sumbu nan duguta an ga mani ɲaana, illa an tayen kamma. An ga na illa an tayen kamma, Alkaaba warni minna, a warna nogen di direct. Amma an ga na yille sasa, an nogen ɲa kamma, Alkaaba warna an tayen ɲa di. A halle a warni minna, a warna an xodon di. Warna an pa yille na kita. Ma ke a hete. Idan an palle na sumbu, an ga ligo ligi lidi minna, ille ta an tayen banŋe, ille katta an tayen banŋe. An ga na ille katta an tayen banŋe, Alkaaba wa nogen di. Aha, ken palle risala ŋumanti. ثم يطوف. الطواف, o harni tawafu ŋa. ثم يطوف, saga ken palle a wa lawangande ɲaana tawafu, shartinu ŋa dangani, wa hakada, mustahabbunu ŋa da, wajibatunu xa yimme wa dangani. To anu ŋi jatene, wa hakada, wa me sogini noxon di, ay gonu ŋi jatene, katta ma 12 ma 13, ay gonu ŋa yan xana ke ŋurera ŋa. Walakin a gelli hon pa hulanten ŋa, o maxa mile katta ke ŋa digamen na maxa gilo. ثم يطوف, saga ken palle a wa lawangande ɲaana. والبيت, Alkaaba ya, على يساره, a wa nogen kamma. Idan an ga na tawafu ɲaana Alkaaba na minna, a wa nogen ɲa di. Yere be hakkene ke manin ciga Alkaaba ga nogen di. Hanangumun ti kudo mani an na kati hiju ɲaana ti mani ya tayen ŋa. Warna Alkaaba ga nogen di sasa ɲillene kan moxo, toujours an pa yillene katta nogen banŋe ɲa, toujours an ɲillene ti minna, an ɲillene ti tayen ɲa. Sahih. I ta ga na ɲa nan ti an na ɲille tayen ɲa kamma, an na ɲille ti nogen ŋa, a xoto nan dangani. Walakin na ɲille nogen kamma, ken ɲa new dinanta, na ɲille tayen kamma. An ɲi mena jarabi, hari tandu i kundu. Na ɲille nogen kamma, new dinanta, na ɲille tayen kamma, tayen kamma yillen xoten ni, i ta ŋa yille nan nogen kamma, idan, a xo an pay nan golli ti mani, an pay nan golli ti tayen ɲa, warni taye ke hayille yillene. Sahih. Ay gon daga i tugo sondomen na minna a na tetti nogen ɲa yi. Alkaaba ga ga na ɲa nogen da do sondomen na ɲi karabane, i ti mana ne ke ay gonu ŋo hotana konni. Ala kulli hal, a ga ɲa hohoya, Alkaaba an ga ne tawafu ɲaana, a ɲi minna, a ɲa nogen ɲa di. Alkaaba ga nta nogen da an tawafu ŋa ma saha. Sahih. Walakin sere gabe a no ŋa i nta tawafu dabarni. Ikhwani, haqiqa ɲa kene ŋa konni. ليس الخبر كالمعاينة. O su da ken ŋariya. Har hube ga ma daga hiji lenka an da ŋari, tele nun noxon di. Soron ŋa no i nta tawafu ɲaana i na do tawafu gumu ɲa yi. Walakin ho gabe nta seda. Ho gabe a de i do yaxaru ŋa na i do me sasa. I na mani ɲaana baane a kaane, baane a halle, walli na ɲa groupe yugo a kaane, groupe yugo a halle. Groupe yugo ku ŋa tayen kamma, groupe yugo ku ŋa nogen kamma. Yaxaru ku yi na ga kita mi ga di ki tumba mba kundu. Ku benu ga kaane Alkaaba wa kun nogen di. Ku benu ga halle Alkaaba kun nogen di. Amma ku benu gi tayen di, Alkaaba hakene kun joɲa di, Alkaaba nti nogen di. Ku benu ga ga nogen di, Alkaaba hakene kun palle, Alkaaba nti nogen di. Idan an ga ŋalle hu benu ga tayen di nogen di, kun ma tawafu dabari. Warni hekene kunduwa. Ti kun ŋa yaxarun tangana, a ga da yaxarun tangan, xa ga me ma tawafu dabari. Warni Alkaaba man lan an nogen ɲa di. Sasa Alkaaba na ku banu halle, a na ku banu xa ga joɲa di. Lalla ga kuɲana to ar na ga daga ta gabe. Allen ta bane ay. Ma ke a heti. A xa na ken paki kantu. A wadi mantadi. Ha? Idan ku kamanu ma tawafu dabari. Ku benu ga tayen do nogen di kun ma tawafu dabari. I da yaxarun korosi, i da yaxarun tangan ki menu ma tawafu dabari. Idan sariya ndi O ga na dabarini mona to ga n xawa ɲaana ɲa moxo be di. Ma Alkaaba ɲimmin na ma ɲa no ge ɲa di ɲa moxo susu di. Sahih. Idan Alla kaŋa no gen kamma mani me ya? Sab'ata atwafin, tawafu ni ɲeri ya. Idan Alkaaba tawafu ŋa ɲaana mani me 7. Salle haxati ŋa na kiɲe nan toxo tawafu ke noxon di, an ŋa tawafu ncigindini nan calli ka hina almamin batte, an ga na duguta an ŋa continue da an tawafu ŋa. Masala da ɲan na naxato a da an ŋa continue da, da ɲan na karago a da an ŋa continue da, an ta tina an ŋa sagene kurumbay. Sahih, an ŋa continue da ta mani me, ta haqqe be gambu. A xoy haxati na ɲaana yaxaru nuxunte ŋa ga di haxati na, ke ŋa tampini. An da tampa taxunu, an da honne tuma, a ga na continue da xalle ŋa la bas. Haxati na wa ɲaana yaxaru ŋar jaxante ŋa da xa batte xa. Tawafu ke be hakene ke an da ɲaana xa xa. Nanti ke duran duwa wa an xawa konni kitabi lemu benu ga no ta hanan xalle hillandi maɲorondi bidan kitabu an. Qur'ana ga liŋa n danŋa na xara. Hadisa ga liŋa n danŋa na xara. Duwanŋe ga liŋa n da xanne be an ga muku duna di duwanŋe ke ɲa moxo be ga liŋa n da maxa ho haraminte koni no ŋa ta. Xa bane a kanne ke ŋa godo bene ti kitabi lemme ŋa duwa na xa kunkutu ŋa sagena di. Walla mina ŋa xo ga i gono ŋa li moxo be lesilinte bidiyani kuya. Sahih, lesli ho xa nta kuŋa. Awa xa ŋa i gonu ŋa lanon xa ga i wandi a ke i ni kitte, i ni kittu ka garsini me di ti maxar daga xendu walla maxa. Ti da gari he ay no ŋa nta gemme. Xa ga nta gemme non tanay kundu ŋa maxa dabari. I ni kittu ka xara ŋa sini me de ti da gari i ke ya. Ha? An ɲimme yaqqe gane i la bas. Amma ken wandi xalle ɲeyi. I da gari hanga n xa maxa ke dabari. Ha, hiju ken ta kusan ta xa ɲaana zumarami. Xari hanin xa zumarami he, i ma ɲa zumarami. I ra nta ɲaana i xa ken gilli Allah. Sahih. Idan ken bire ŋa kama ŋa ma ɲaana, a wa tawafu ɲaana, a wa duwan na, duwan ŋa be ga liŋa da sariya ŋa da ke be dengandi. Ken palle risala ŋa, sasa sere be ga na ɲi an ga na sikkandan kita. Tawafu ndi yala ɲerun timme ma ma timme. Sere be ga na wisuwasa ɲemme ɲa ga na kama ŋa, continue dan tawafu ŋa maxa halla hay katta ke ŋa. Shaytana ya batte ni ke ya. A ga na ɲa ŋa duguta tawafu n xa yi maxa halla hay katta yi. Amma ŋa ne tawafu noxondi. Ho ga na jitanda maxa an cikka karagwa ni ma tummana, a jitanda maxa karagwa na ɲa karagwa, a jitanda maxa tummana ɲa tummuyi. Ho ga ma jitanda maxa a ɲa holoxe ŋa. Sahe, ho ga ma jitanda maxa a ɲa holoxe ŋa. Ŋa ji ke hame kitadi. Warna haxatunu sikka ŋa seren kitta. On daga. Salasatan, ta sikko. Xababa, a wa kun ɲaana juxan juxe, wa ti na dangani arramalu, ken ni sunna, ta no ɲi ga kore katta ke ay. Thumma arba'atan. Saga kan palle naxato, mashiya terane. Idan ke ga ɲaana kan nan xa ga di, tawaful umra, a do tawaful qudum, sahih, a do mani, tawaful ifada, gelli murahiqun dangani. Ana sere be ga daga ligen pakatinga. A ga ma tawaful qudumi dabari. Ke fare sallallahu alaihi wasallam tahana o kore kate Quraysh ga ra kebe ŋa daga taxu Alkaba sahilin bange ŋa wi hayni. Watini ku i tampe i kuti ɲa kunda. Faren tini kun kun bagande alaihi salatu wassalam i na juxan juxen xa ga dabarin. Xa ken cinen ŋa, a ti n juxan juxan dangiri Hajarul Aswad katta minnay, katta Hijir ke halleya. Sahih. Na Hijir ke yori, nangiri ar-ruknu shami, nalli ar-ruknu al-gharbi, nalli katta ma ar-ruknu al-yamani. Idan ar-ruknu al-yamani ni kannan xa ga an ga na giri ke be an ga ri ni Hajar al-Aswad, watini ke ar-ruknu al-yamani. Kundo me na ga ɲi do karaban ne ya ga nte water nereng. Idan tonkonŋu ku sikkiya, i wa manini, wa juxan juxana kundi, nxa tonkon naxatanni ke rukunul yamani do Hajar al-Aswad naxa i yaxinte yarenŋa, i wa terne. Ken palle fare sallallahu alaihi wasallam a ga ri hajjatul wada ŋa ti juxan juxa na ɲa su ka humantendi. Idan a ga ɲaana sikko ke be sikko, gombon ku sikki be, an ta ga ɲaana kumbana, ɲaana Alkaba yore ncu ka humantenye, amma ta sikko. Umrandi a do tawaful qudum, a wa ɲaana ko a di, maganta murahiqun da tawaful ifada. Ke juxan juxe xa be hakene kane, i gu ɲa kamma nta yaxare kamma. Sahih, a kamma ŋa juxan juxana be qadri taqati ti katu dangel la ɲaranga. A wa ɲaana tawafu ke ta sikko ɲa di, naxato ke a wa terne i la dan ternde moxondi. Amma ta sikko ke juxan juxen ŋa ɲaana ken ɲa di, warni fare alayhi salatu wassalam, a da ɲa mani, a da ɲa sunna ya, o no na semben koy xonno ŋa ken paxatin ŋa, a sabati sunna ya. Idan ken palla kama ŋa juxan juxana, ta sikko ken palla wa terne ta naxato. O n daga. ويستلم. ويستلم الركن. Ma ken ɲa hete, a wa gidin jungon ŋa, a wa a me na ndal ŋa nda na ta wa xandun cumbunu. كلما, biro bire, مر به, a ga dangi tayi, كما ذكرنا, xo ga da koni moxon be. Idan, ta su a ga na ri Hajarul Aswad ya, gella a ga na katina xandun cumba ha, a ga ma katina xandun cumba a na meme, a ga ma katina meme xadi a na maniya, a na kore ti kitten ŋa. Ta su a ga na ray. ويكبر, a wa kabarni. Ta su a ga na ray, a wa kabarni. ولا يستلم الركن اليماني. Idan risalan gumente. ولا يستلم الركن اليماني. Rukn al yamani a nta ken cumbunu. بفيه, ti raqqen ŋa. ولكن, xa a wa memene ya, بيده, ti kitten ŋa. ثم يضعها, sage ken palla wa kitte ke terini, على فيه, i raqqen kamma, من غير تقبيل, na toxa ma ɲa ti manxaŋŋe ya. I ga ti na toxa ma ɲa ti sumbunde ya ti بتسيط, na toxa ma ɲa ti manxaŋŋe ya. Yere be hay kene ke yi, risala ŋumen ta a nta xandun cumbunu, taban a nta xandun cumbunu. Rukunil yamani an ga susana tan kitte ɲa. Xa risala ŋumen ga ta an ga kitte ke ro na laqqen ŋa, to a no n pankan ma duŋe ti ke nta, nta kitten xa ga ro na laqqen ŋa. An ga mani, an ga memene tan kitten bane. Walakin ke wa hatajina an na tu Alkaba a tonxon ku i toxonun ŋa an na kuntu. Quraysh ga Alkaba tagana haxatin be, i na faxan ma bakka. I na faxan ŋa ma su taganden bakka, i xa ga ti nta harame ro na di. I na halalen bane ro na di. Sahih. I ti sasa o na taga. I ga tagana i to na jonŋa ti minne. I ti sasa o na hay. O ga na jonŋa ti sahilin banŋe ɲa Hajarul Aswad nti place ke kitta. Warni Hajarul Aswad a na minna a na tayin banŋe ɲa. Sahih. Alkaba raqqen na ti minne yi. A ti kinba kan banŋe ŋa. Hajarul Aswad na minna hakene tayin tonxonŋe ɲa katta kinba kan banŋe ŋa. Idan i ti sasa sahili ke banŋe ŋa. Sahih. Sahilin banŋe ŋa, Hajarul Aswad ya han kitten banŋe ŋa. Sahilin banŋe ŋa, o na naxa sinden lo yeren di. Warni Hajarul Aswad nte yeren ŋa. Idan, i da taganden ɲa han kitte ke banŋe, i da ken ŋutu Alkaba yimme xenpa ɲimme ay. Sahih, i da ken ŋutu Alkaba xenpa ɲimme ay. Hajarul Aswad hayno xobe ken ɲa kene sa, han kittin banŋe ŋa. Idan, a sahilin banŋe ŋa, i ma katina kita, i da mani ɲa, i da tagay ɲori yeren ŋa. Alkaba kutte be ga toxo, i da tagay ɲorno ŋa. I ti sogo ɲutummi a do taxande me, Alkaba ni ken ɲa tagay ke noxondi. Tagay ke su ko manten pe, sogo ɲutummi do taxande me ken ɲa na Alkaba yi tagay ke noxondi no ŋa. Sahih, ken biren ŋa, i da tagande ɲa kundu. Hajarul Aswad hay tonxonŋe be hakene ke, i wa ken xilli nanti Hajarul Aswad tonxonŋe. An ga na giri Hajarul Aswad, an ga ri ni tonxon pillandi ke be, an ga na dangi laqqe ke ya. Intabihu, Hajarul Aswad do laqqe ke naxa, i wa tini yeren da Al-Multazimu. I wa tini non da Al-Multazimu. Yeren be hay kene ke ho sire ɲa ni, an nan daga nan gijimmen taxo Alkaba yi. Hajarul Aswad do laqqe ke naxa yeren bane. I ga tini dingira be da Al-Multazim. An nan gijimmen taxo Alkaba yi. An na an ɲin kollan ŋa, an na taxay, mana an nan ɲeson taxay, an nan degerun taxay, an na duwano ŋa, ke be hakene ke, ke heti bidiya yi. Amma nan daga du xo xo Alkaba yi, ken bidiya ɲa yi. Walla nan daga iramen kutu, ken bidiya ɲa yi. Walla na iramen ŋutu na susa, an na kini banen xaxay, ken xa na susa du yi. Walla an na iramen cusa, an da na daga kara xa na saxu jinŋa hube nda wata xa na kini. Kuni bidiya ɲa, lesilinta kunda. Hajarul Aswad, Alkaba mumo nta du xo xo nay. O nta lejimen xa ɲaana nuxusu maganta Multazim Hajarul Aswad do laqqe ke naxa. Sahih, i wa tini yeren ɲa dangani Al-Multazimu. Na wutu Hajarul Aswad kata laqqe ke, an ga kubenu ŋa liga hoyene yere ŋa ken peti bidiya, amma kutte ken bidiya. An ga na giri laqqe ke kita, an ga ri ni tonxonŋe hana ke be no ŋa, i wa tini ken da Ar-Ruknu Shami. Sahih. Yerenga, taga lemme ke be hake no ŋa, i ga xili nanti Hijr Ismail, ala kulli hal, ke toxo, ke ma Ismail a xatinga ke Hijr mayno, Hijrani tanni, ma ke a he, i da ɲa Alkaba haqqe nga tuyini moxon be. Amma yogonu ŋa ti no ŋa Al-Hatimu. Sahih, Hatim, a yogonu na ti Hutaimu, taga lemme ne ke dingira be, i wa tini ken dangani Al-Hatimu, a yogonu na ti Hutaim. Ash-Shadirwani, ken xa no ŋa, Shadirwani ni kannan xa xay, Alkaba yorindi ke tintinga biccinne ke be hakke no ŋa i ga da yori. Sahih, lesli ke meya. A si pas maman pay kene karna Alkaba. I wa tini ke da Ash-Shadirwan. Sahih, tawafu ɲa kuncu ko humanten palle. Idan, an ga na gira ar-ruknu shami, an ga ri ni tonkon cikkandi be, i wa tini ken da ar-ruknu al-gharbi. Sahih, ar-ruknu al-gharbi, i wa xilli ke ya. Ay gonu ŋa tini su ka humanten da ar-ruknayni ash-shamiyayni. I wa tini dangani xadi ar-ruknayni ash-shimaliyayni, warni na Alkaba sahile ɲa di. I wa tini ho hana ke dangani ar-ruknu al-iraqi, ke be ga ni bane ke a hillandi ke, i wa tini ken dangani ar-ruknu al-yamani, walla ken ŋa shami. I toxonu dantanto a ku hilliya. Sahih. Idan an ga na giri sikkandi ke, an ga ri ni naxatandi ke be ya, i wa tini ken ɲa da ar-ruknu al-yamani. An ga na giri ken ŋa, an ga ri ni Hajarul Aswad ya. Idan an ke ga na tawafundi, mani sasa hillo wanda naxa, a ni sikkandi ŋa. Amma an ga na gira ken ŋa tamperni Hajarul Aswad ya. Idan Alkaba, ke be ga ni a tonkonŋu ŋa i toxonu ɲa ni ke. Al-Hajarul Aswad, rukn al-Hajarul Aswad, ar-rukn al-shami, ar-rukn al-gharbi, ar-rukn al-yamani. Sahih. Idan dingira nu Multazima do Hutaim, i toxonun pay kene kay. Sahih. Idan yere be hakkene ke Ibn Abbas a do Muawiya, i da tawafu ɲa dome. Muawiya ɲa an da ri dingira su a na susa, an da ri tonkonŋe su a na susa. Ibn Abbas ta dangani a ti a su nta susene. A ti sunnan ni faren ga ra ke be ɲa. Faren da Hajar al-Aswad xandun cumbu ruknul yamani a da memeti kitten ŋa. Muawiya sage katta Abdullah ibn Abbas xallen ŋa. Idan ku benu ga du xoxonden do du sumbunden ŋa, an to a xunna ladi. Alkaba muma dingira banan cumbun Hajar al-Aswad. Dingira be an ga memene tan kitten ŋa, ken na ruknul yamani, an ga ma katina kitana meme tan kitten ŋa. An ta korene katta i kabare xa nta di xaxa. Kore nta di, kabare nta di. Sunna xonani a do Hajar al-Aswad naxa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. An na ke konno ŋa, ke ni sunna. Sahih. Ŋa jiki ha me kite ke digame di. Sahih. Ken palle risala ngumenti. فإذا تم طوافه. فإذا تم طوافه, gelli a rawanganden ŋa ken ga na timme. ركع. Sasa rawanganden timme, a timmene minna Hajarul Aswad. Sasa i kunke londini. I go ɲagana i kunke londini ramen noxondi. Ken palle ركع, a na ruko, mana a na salli, عند المقام, sigi dingiran ne mana maqamu Ibrahim kene, ركعتين, a rakanŋu hilla, gella a ga na katina kita. Sahih, a ga na katina non kita, a na, ay gonun ta a ga na katino, واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى, i ta na ke xara. Idan a ga na katina non kita, a ga ma non kita, an da Alkaba no xusu kita, a wa daga na salli non. Eta kammun, etazun kammun no xube tanano, a wa salli non ŋa, sunna ni, قل يا أيها الكافرون, a na ken xara ho hanandi, قل هو الله أحد, a na ken xara a rakan pillandindi. Sahih. Idan a ga na ken ɲa biran be, a ga na katina kita, a na Zamzam, a na ken ɲugo mini. Sahih. Tuwanu ɲugonu ti a ga na katina mini na ho susin kolla ɲimme xa sirenni. Walakin o ga daga hati me Zamzam dingira ke, i ma non texen xa hallo ramugu, nanti da non texe. Sahih. Walakin Zamzam ŋa misiden noxun cu yi. Amma ke ayiti. Awa noxun cu yi sasa. Aha. ثم استلم الحجر. Idan an da duguta biran be a rakanŋun pilli sallen ŋa, ثم استلم الحجر, ken palle a na giden ŋa, a na ken meme, إن قدر, gella a ga na kata, a ga ma katina ɲa xa, a wa telenŋo nan daga katta Safai. Sahih, an da katina ɲa, a ga ma katina ɲa, a kore nta di, ho tana nta di, a wa telenŋono katta Safai. Idan koyren darsun ŋa, insha Allah, an da tinto Safa na mani konni, ternde ɲaana kan moxo Safa do Marwa naxa. Inshallah, ken ŋa koyrinten darsundi. Sallallahu ta'ala wa sallam.